Majeng ring Ida dané para atiti sami, sané wangiang titiang. Riantukan acara sajeroning nyanggra parikrama Bulan Bahasa Bali sané kaping pat, jagi kakawitin. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sadurung ngawit, ngiring sareng sami ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumugi sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, édan acarané sané pacang kamargiang ring rahina mangkin, mamargi antar, mapalsida sinadingdut. Malarapan antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Malarapan antuk manah ayu, titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring Manggala SMP PGRI 5 Denpasar, sané mustikayang titiang, para angga panuréksa sané kusumayang titiang, staf miwah pegawai SMP PGRI 5 Denpasar, sané wangiang titiang, Bapak miwah Ibu Guru SMP PGRI 5 Denpasar, sané wangiang titiang, Bapak miwah Ibu Guru Pembina SD se-Kota Denpasar miwah Badung, sané wangiang titiang. Asapunika taler para sisya miwah para atiti sami sané tresna sihin titiang. Rumasa garjita pisan manah titiang. Riantukan mangkin ring rahina Sukra, 25 Fébruari, warsa 2022, jagi kamargiang indik wimbakara ngwacén puisi Bali Anyar ring tingkat SD se-Kota Denpasar miwah Badung. Sajeroning nyanggra parikrama Bulan Bahasa Bali sané kaping pat, sané magenah ring Aula SMP PGRI 5 Denpasar. Tetujon kawéntenan acarané puniki wantah pinaka pikangkang nglestariang bahasa, sastra, miwah aksara Bali. Ida dané sareng sami, mungguing dudonan acara sané kamargiang ring rahina mangkin inggih punika: sané kapertama, pamungkah. Kaping kalih, nembangang lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kaping tiga, ngaturang puja astiti bakti malarapan antuk doa. Kaping pat, laporan saking Manggala Prawartaka Bulan Bahasa Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sakadi sané sampun kajanten ring Peraturan Gubernur Nomor 80 sané ngenénin indik perlindungan dan penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali sané kalaksanayang nyabran bulan Fébruari. Parikrama Bulan Basa Bali ring warsa 2022 puniki sampun sané kaping pat. Sané ngambil unteng, Danu Kerthi Tirtaning Toya Ening. Ring sajeroning nyanggra parikrama Bulan Basa Bali, SMP PGRI 5 Denpasar ngamargiang indik wimbakara sané inggiang untengnyané inggih punika Sekolahku Berbudaya dan Berkarakter. Wimbakara sané kamargiang puniki kakepah manados kalih, inggih punika wénten wimbakara internal miwah wénten wimbakara éksternal. Wimbakara internal puniki kasarengin olih para sisya-sisya SMP PGRI 5 Denpasar sané kakepah manados tetiga, inggih punika: sané kapertama, wimbakara nyurat aksara Bali sané kasarengin olih sisya kelas 7 sareng kelas 8. Sané kaping kalih, wimbakara fotografi sané kasarengin olih para sisya kelas 7, kelas 8, miwah kelas 9. Sané kaping tiga, wimbakara video kreatif sané kasarengin olih para sisya kelas 7, kelas 8, miwah kelas 9. Sané kaping kalih, wénten wimbakara éksternal. Wimbakara éksternal sané kamargiang inggih punika wimbakara ngwacén puisi Bali Anyar sané kasarengin olih para sisya-sisya SD se-Kota Dénpasar miwah Badung. Kaping lima, Sambrama Wacana saking Manggala SMP PGRI 5 Dénpasar saha kalanturang antuk mungkah acara. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, sampun marupa panutan titiang matur ring manggala puniki indik kawéntenan ring SMP PGRI 5 Dénpasar. SMP PGRI 5 Dénpasar mangkin sampun akreditasi A, lan akéh sisya ring taun mangkin puniki 832 diri. Niki ring SMP PGRI 5 Dénpasar, fasilitas sampun memadai, ring masing-masing kelas sampun terpasang wifi lan televisi untuk media pembelajaran untuk siswa, di zaman seperti sekarang ini, teknologi global itu sangat diharapkan. Jadi, titiang ring SMP PGRI 5 Dénpasar dengan berusaha dengan para staf menambah fasilitas-fasilitas yang ada demi kemajuan anak didik kita semuanya. Kaping enam, acara lomba. tingkat SD se-Kota Denpasar miwah Badung. Sané ngamolihang jayanti tiga inggih punika Ni Kadek Ayu Sastriani saking SD 14 Padang Sambian dengan catatan 2222. Sané ngamolihang jayanti kalih inggih punika Made Nararia Radia Kumara Putra saking SD Tulang Ampian dengan poin total 2224. Sané ngamolihang jayanti kapertama inggih punika Made Ayu Dian Prastya Dewi saking SD 3 Pemecutan dengan poin total 2280. Acara selanturnyané inggih punika pengumuman jayanti wimbakara internal miwah penyerahan piala lan piagam. Sané kapertama, wimbakara nyurat aksara Bali saking sisya-sisya kelas pitu miwah kelas kutus. Sané ngamolihang jayanti kapertama inggih punika Putu Kamila Putri Meilani saking kelas 8C. Sané ngamolihang jayanti kalih inggih punika Ni Komang Dewi Apriani saking kelas 8B. Sané ngamolihang jayanti tiga inggih punika Made Mas Ayu Dinda Pramesti saking kelas 7B. Sané kaping kalih, wimbakara fotografi saking sisya-sisya kelas pitu, kutus miwah sia. Sané ngamolihang jayanti kapertama inggih punika kelas 7C. Sané ngamolihang jayanti kalih inggih punika saking kelas 7B. Sané ngamolihang jayanti tiga inggih punika saking kelas 9C. Sané ngamolihang jayanti favorit inggih punika saking kelas 8E. Sané kaping tiga, wimbakara video kreatif saking sisya-sisya kelas pitu, kutus miwah sia. Sané ngamolihang jayanti kapertama inggih punika saking kelas 7C. Sané ngamolihang jayanti kalih inggih punika saking kelas 8A. Sané ngamolihang jayanti tiga inggih punika saking kelas 9E. Sané ngamolihang jayanti favorit inggih punika saking kelas 9C. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, sampun mawasta puput parikrama bulan bahasa Bali ring SMP PGRI 5 Denpasar. Nénten lali titiang nunas pangampura, angga kakirangan titiang sampun nénten acara niki. Maka wasananing atur, titiang nguncarang parama santi. Om Santi, Santi.